Joto no lamchak sa wo aini YouTube channel dei khe ye, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Akhe nang no tre kabang chongmo khe aini channel wo nang ta ong tong khe subscribe khe nai ni baoh panda kabang phi ou. Akhe tini yo nang buskang wo khupok ta khe tuibimo khe, Murti Jurdo 1971 hingmo ma, Purbo Pakistan no Bangladesh khaohla ni ongphuh ni kaukma se. Ma hing khe tini yo Tripura ha, raja ha wo tongnai rao le bangma sa ou. Aro wo uaingsa rao bang thanng mi, ajang Bangla ha nching yo phai ye uaingsa rao bang thanng mi hing ye bangma chung salai ou. Abo le brekhe brekhe phaiphi mi hingmo ma le chung khna ya. Akhe brekhe tongphaiphi hing khe tini yo sleing klái ye brang nathi kláimo rao chung salai ou. Are pho khongsuh hu tong kma ong abo no se sa sanai. 1971 wo brang Murti Jurdo hing ye onglai phuh wo Joy Bangla Juddo pho hing yagphi ou. Arphuh ni somoi yo tini yo chung nai ni khe nuh ou, 19 years, 1971 wo khe brang ka ou, 1952 nching yo brang raisa ye, Bangla ha no brang rom khe ye, Bangla ha khe ye sadin brang saimo, keha country brang saingkhouhmo ni kaukma. Arphuh ni somoi yo khe, boro uaingsa rao khaihbi ong ye Tripura wo khaihphai ye, tini yo chini raja ha wo khaihphai ye Agartala, Agarphapara wo khaihphai ye, brang aro wo sorkar bai khe record khe ongmo le, 12,21,754 se. Himba 12,21,754 se brang aro wo khe ye nathi khe ye kláiphaimo. Akhe brang ni aboro wo camp khe ye ongphaimo khe khongsuh ka hing khe 36, 36 camp ka ou, brang ni aro wo. Akhe unit hing tongphi ou, unit khebu 382, 382 ka ou. Abo dei khe se brang tongphi ou tre, Bangla bai khe sibir basi hing ye tongphi ou. Aboro ni bsing yo, khohsoing yag ya khe ba khohsoing yagmo khe ye tongphi ou. Abo 12 lakh ni khui ye tre, bini achaimo mama bodei khe ongmo bai, ada khebu, bektigoto, personal khe phainai rao, sasaoh ni icha khe phainai rao, aro wo kláisoing ya khe tre tre zaga wo khe hahphainai rao pho tongphi ou. Abo khe ongphi ha, 1,50,000, abo Tripura mangthaoh ya, India manang wo hahmo pho no chung si ou. Akhe boro saphi ou raijo ni baire hing ye, Tripura ni baire. Akhe raja ha wo hahmo se thekanoi khe ong ye tong mi. Ma mi khe tang phuh wo 12 lakh tongphi ou. Abo ni khuiphi ye, 1,50,000 tongphi ou. Abo ni khuiphi ye 6,92,164 tongphi ou. Akhe tre India manang wo brang ksaihphi ye thanngmo rao khe, brang ni achaimo dei khe ye ongphaiphimo khe 3,89,600. Akhe abo ni phathar wo tre India haktor wo ksaihphi thanngmo rao bodei khe chung nuhphi ou. Abo ni khuiphi ye se tre, 25,440 chung nuhphi ou. Bo khe brang phaimo khe, 1971 August wo, akhe brang aro wo, bodei khe tongphai ye se. Tini yo brang ni doctor dasa tongmo rao pho no nuhphi ou chung boro wo, 350, 350, boro wo doctor, bsa kaham ne nini baoh panda hing ye bodei khe brang ni sibir camp bo, ri yagmo rao tong ou. Are bo ye, bodei khe se, Tripura ha wo uaingsa rao bang ye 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 thanngphaimo. Abo ni sing krung ye tini jora pho no brang hah ye tongphai ou. Abo rao le chung hisab pho no kroi ong ye thanng ha. Akhe tini yo khe chung nai ni hing khe 1971 no se brang le 12 lakh ka tong ha hing khe, 12,21,754 ongphi ha hing khe, abo khe sorkar bai khe ye, abo nathi camp, sornathi camp hing ye brang aboro tongnai rao chouh wo se hisab. Akhe abo ni yakgu wo phainai rao le aboro hisab pho laseh ya ong thanng khe ba, tini yo chini slái tin double ong ye thanngmo ni baoh panda wo bodei khe se brang bang ye thanngphai ou. Ma mi hing khe, lakha lakha se brang phai ye thanngmo ni baoh panda wo bodei khe bang thanng ou. Are bo ye chung tini yo bo no kaham khe si ya nai no, boro brang camp khongsuh hoka, unit kechuh hoka, bodei khe chung bangma brouh nuh ya pho no tongmai ou, hing khe bo video nching yo joto suh, Bangla pore mai nai le pore khouh ye naimaimo khe bo video ri tong ou. Akhe ang tre ma saphi ou, Assam, Mizoram, Assam wo tongnai rao khe Bangla pore mai ya ongnai nang naimai nai pho bo joto suh ang kau bai khe samo ma abo aro wo soi yagmo baha se. Akhe bo soinaiha, writer khe ba le Ochinto hing yag ou, Ochinto Bhattacharya, Suchinto Bhattacharya hing yag ou bo soinaiha ni mmung khe. Akhe bo Tripura Itihas o Sanskriti wo bo romai yagphi ou. Akhe bo soinaiha khe, tini yo uaingsa rao soronathi klái ye Tripura wo hahphaimo ni kaukma pho soiphi ou. Akhe bo bini boi yo pahkhosemo, raja rao ha bagra rao ni kaukma pho no tongphi ou. Akhe chini Bru ni kaukma pho no boro tongphi ou khe ye bo boi yo khe akhe maingthaomo khe tong ou. Are bo ye, nang bo video no joto suh nai ye tongnai rao no ang khakchang